Musuk khogwi tlangjagwi nai belai kheno chacharara khai derao kwlaikha nukhung. Patimung patikha Chorilam Aralia kamini Rajiv Colony amchaio chukjakya kaisa nukhungni goinokni je tongmani musuk bebakno bengkhlai tlang thangbaikha sikok. Patimung pha salni hor kuthugo Bishalgarh thanani bising khopjaknai Chorilam Aralia kamini Rajiv Colony amchaio. O chukjakya hukba khai nukhungni nokphangni mung Khukon Chaudhary. Bo sai khna rwkha, bini dud dui tongnai gai no khobwi kaisa dega miya horo khobwi tlangjak sikokrok bai. Musuk riwino bini nukhung cholio, tei bwsa bwtwi porio dud phalwi hwnwi sai khna rwkha bo. O kok sai khna rwkha bihik Gauri Chaudhary. Bishalgarh thanani police a salo dipor jorao borokni nogo phaikha, tei Bishalgarh thanani police o patimungrokno cherwi nai tongo hwnwi sai khna rwkha. Musuk maknwi ni bagwi mokolni mwktwi narwk manliya o chukya nukhungni borok Khukon Chaudhary bai bihik Gauri Chaudhary. আমার কালকে রাত্রেবেলা আমার গরু দুইটা আছে, গরু দুটোটা কে জানি নিছে গা চুরি কইরা। তাহলে আমি তো গরিব মানুষ, আমি এডি বাচ্চা আর এডি ফাইলে সেলি আমি চলি খাই। তারপরে দেখো, এই গরু লেগে আমি সারাদিন বেড়েছি, একটা বেচলে আমি ফুলাফুলি লেখাপড়ার খরচ চালাইতে পারি। কারণ রাত্রিবেলা আমার গাই বাছুর সব নিছে গা। আমার নাম খুকন চৌধুরী, এটা রাজীবপুর আড়ালিয়া পঞ্চায়েত, আড়ালিয়া। পুলিশ আইছে, এরা তদন্ত করতেছে যে কেমনে কেমনে গরুটা গেছে না গেছে, সব তদন্ত করে গেছে। রাত্রে 2:45টা বাজে। হ্যাঁ, দরজা খোলা। না, এমন আর হইছে না কোনো সময়, প্রথম। দুইটা গরু আছিল আর কি, গরুটি পালতাছি আমরা, এটির দ্বারাতেই চলি, এটির দ্বারাতেই চলি। এবং ফুলাফাইনর পড়ার খরচ টরচ এটিতেই চালাই। কালকে রাত্রে আমিও বাড়িত নাই, দুটা গরু কালকে 3টার দিকে উঠে সেটা দিয়ে দুটা গরু নাই। আইছে রাজীব কলোনি, গৌরী চৌধুরী। এইটা একটু চিন্তার ব্যাপার।